W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sestrowie Kniezu, lubi osadni. Jako Jezusa przed Pilata przywiedzechu, wumy se wun we szkle ruce. A wun praj, ja winu nie mam. My znajemy to ze jednego dnia, nikt tu noch chce nigdy wina być, a tola wiemy wszyscy, że nešto szkuli nas trapi, a od toho odżażuje, zo bychmy byli tajcy, jakie się Bóg nas stworzył. Unie toho dla przykadzamy, zo bychmy od niego dali so poselnić dać niedzielu, a od niego się uprosić, zo by on nad nami swoją smilność opokazał, bo nasz wódz. Uznawam Bohu wszechmocnemu, a wam za sobie zgrzeszył, myslo, ryczo, jednego, a do bezanego. Moja wina, moja wina, moja wina. To dla proszę, zbożną dostajną Knieżną Marię, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke Kniezy naszemu. Smísto nad nami všeho mocne a miłostiwy Bożo, a spuszczu się nam rychy dowiedz nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Bożo, Ty pokazujesz budżacym światło prawdy, zabychu so nauroczyli na prawy pуть. Daj wszystkim, kotci so chrześcijanom mienuje moc, zabychu so toho zdali, što so Twoju mienu sprzeciwia, a to czynili, što so k niemu chodzi. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Słyszmy czytanie z knihy Deuteronomium. Mojzes ryczysze k ludi, słuchać masz na wóz Jahwy swojego Boha, a obkiedźbować jeho kaznie a jeho postajenia, kotreż są zapisane w tutej knize zakonia. Nauročiš so k Jahwe swojemu Bohu z cywej wutroby a cywej dusze. Dale kaznia, kotruż ci dżęca przykazują, nie je za tebie przeczeszka, a niespelniomna.
Ona nie w niebiesach, zo by ty miał prajić, sztu stupi za nas do niebies, a ju nam přinese, zo bychmy ju słyszeli a po nie jednali. Tyž za morjem ona nie, zo by ty miał prajić, sztu pojedzie za nas przez morjo, a ju nam przyweze, zo bychmy ju słyszeli a po nie jednali. Cyle blisko dzi je ci tute słowo, we twoim ercze, a we twojej utrobie, zo możesz po nim jednać. Słyszeliśmy słowo Boże. Drugie czytanie z lista świętego apostoła Pawła Kolosanom. Chrystus je podoba niewidziomnego Boha, prvního všeje stvorby. Przetoż nim je wszystko stworzone w niebiesach a na ziemi, widziomne a niewidziomne. Niech są to trony, niech mocy, niech werchowstwa, niech knieństwa. Wszystko to je przez Niego, za Niego stworzone. On je prede všeho a všetko traje v ním. On je vola čiva církve. On je spočatk prvnerodžený mŕtvych, zoby ve všem prvníctvo měl. Přetož vůdce Jezus zespodaroval, zoby v ním vša plnož bydliva a zoby, kdež by přes krej a jeho kříža pokoj činil, přes něho všetko ze sobou vyjednal. Štojše na zemi a v nebesach. Slyšeli jsme slovo Bože. Alleluia.
Twoje słowo, knieże, sudu żywienia, Ty ma słowa wiecznego żywienia. Nie spójrz z wami. Słowa święto z czynia po Lukaszu. We wonym czasu przystupi jeden wučer zakonjak Jezusej, żeby jeho spytował, a rekne: Mistrze, što mam czynić, żebych wieczne żywienie dobył? Wun jemu rekne, što je w zakonu napisane, jak tam czytasz? Wun odmówi jemu: lubuj knieza swojego Boha z całej swojej utroby, z całej swojej duszy, ze wszej swojej mocy, a ze wszym swoim rozumem, a swojego bliższego kajż siebie samego. Jezus jemu rekne, prawie se odmówił: czyn to, a budzie żywy. Ale wun chce se usprawnić, a rekne Jezusej, aż tu jemu bliższy. Jezus poča rečeć: muž džeše z Jeruzalema do Jericha a padne bez rubiežnikov. Či uslekachu jeho zdraste, zranichu jeho, vostajichu jeho pomortuho leža a čeknechu. A připadne přinže myšnik po droze. Vulada jeho a přinže nimo. Podobne přinže tež Levit tutomu městnu. Dolada se jeho, ale votinže. Jeden Samaritan pak, iż tam duce porno niemu přinže a jeho vulada buze sobu želnost čunuty, přistupi k niemu, nala na rany volija a vina a je zvobala. A sadzi jeho na svoje skočo, dovedže jeho do hospody a postara se od něho. Na druhý dzień vučane 2 denaraj a daje hospodar jej prajo, staraj se za něho, až tož vyše toho ułožiš, zaru nam či, když so vruču. Što myslíš? Kotry z tych cioch pokaza se jako bliżsi tomu, kotryż by z rubeżników padnął. A on rekne, kotryż je jemu miłość pokazał. A Jezus rekne jemu, dzi, a jednaj tež ty podobnie. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Liebe bratce, liebe srdcowe kniezu, liebe wasadni, jsem spočatnie na Pilata pokazał. Takich kajż Pilatus zbije, takich mamy też dżens. Wszyscy to wiemy, za niesłone wiele złego se stanie, za niesprawność knieży, żadławe wojny so wiedu, do bitwy so kaza, do kesztunkiż kaza ma moc kazać. Što se to še nie stanie w gospodarstwie, w polityce. Hakle piatk jsme to słyszeli, wielkie wołanie było: wina je Jens Spahn, wina je Merz, wina je SPD, wina je CDU, wina je tun, kiż tajke nešto uskuškuje, štu ma plagiat w swoim dziele, a štu nic. Jeden přisuwa winu druhému, a každý myje si ruce v nevinnosti. Štujete zvolniwe so stupicza prahić, na tym sem ja wina, ja sam. Nie jest kere tak, że też każdy z nas spyta, skere, szo zakryć, swoje ruce nevinnosti umyć. Haj, niekoci pokazuje na to, że dżens lepiej wiemy, hać dy predy, że je woprawdzie tak, w mnohim sme odwisni. A wierno je nasze myślenie, nasze jednanie so husto, byle hać to chceli, dominuje od mediów, może być tam też od jednotliwców. Nešto szkuli może k tomu wieść, że też my drugim winu damy na tym, jak my jednamy. Pilatus je też dżęca jeszcze jara aktywny, myje się ruce nevinności. Czego dla mieli runie my,
krzeszczenia hinak jednać. Miniu mieli hinak jednać, dokiż je to wuczba naszej cyrkwy. Dokiż Bóg tomu przeproszuje, żebyśmy my rozmyslowali o sobie, o tym, co jest nam możne, co nic. Żebyśmy dziakowni byli za wszystko, co się nam radzi, żebyśmy bobżelnościli, gdzieś zostaniemy daleko za tym, co jest sami za siebie jako cel chrześcijańskiego żywienia formulujemy. A gdyż to no chcemy z chrześcijańskimi wiecami podkłast, co mieli hinejsi być, potom znajmniejsza mieli jako człowiek prać, tun, kiż k sebi stej, tun je we sebi swobodny, a to so zadani, swobodny być, nic łatwiejsny być. Tohle też dere swoje winie stać. Gdyż są stajne druze wina, a nic ja, gdyż obo drugich odpisuje, nie sam samostatny, moli rec. Ale sam kaž taki roboter, którego się nikt tu programirował, a potem mun bieži, funguje, kaž tun, kiż programiruje, to chce. Czytanie a Ewangelii dżęsniejszej niedziele są nam znate, a tola nas wużadaja. Ale z dobą też uswobodza. Pokaza však so zwisk między człowieczej czesću a między zamówitością za świat. Jasnie naukniemy, wuczytamy, mamy a możemy a smy kmani so rozsudzić. Za dobre, albo to tamne. Starozakonske czytane reči o kazni, na którą się Bóg człowieka sprzysahał. Bóg wukadza z toho, tak tam czytamy, że je człowiek many, so rozsudzić móc. Człowiek może Bożu kaznę przyjrzeć, też odpokazać. Człowiek je date, że może odważować szczyhi swojego rozsuda, daleko do przychoda może ladać na te właśnie. Może spoznać, że so zadani za dobre so rozsudzić. To, což nam pomaha so rozsudzić, to nie trebamy nigdzie drugie pytać, to ma każdy z nas we sobie. Gdyż słuchamy na siebie, nadejdziemy w sobie wóz, któryż nam prawi, to je dere. Tam nie wastaj. Prawie jedna, što dobrotu czyni, to zło wastaj. Nasz ludzki wóz mianujemy świadomie. Świadomie ma każdy sam. Każdy sam zasób. Każdy w osobinstce. Na swoje świadomie słuchacz wiedzie k tomu, że spoznajesz, tu mam ja jedną zamówitość. Świadomie odsić wiedzie k tomu, że k tomu, co czynią, a wastają, a prają, steją. Wiezo może się stać, że jsme przeżadani, dokiż przenapinani, albo kori. W normalnym padzie pak dokładnie wiemy, co nam tuje, co nic. Gdyż potom, gdyż od wonka so spyta nam, co można nadiktować. Na końcu sem stajnie ja, to reka konkretny człowiek, ona osoba, kotraż rozsudzi, niż to czynić, albo wastajić. A runie tohodla sem za swoje rozsudy te zamówity sam. Gdyż ja za swoje rozsudy noch chcę zamówitość przełzać, noch chcę k nim stać, potom, kaž prede hižo prajach, przeradzu sam siebie, dokiż nie steju k sebi. Odpokazują winu, sym kaž Pilatus. Człowiek je wierna a przykładna osoba, gdyż so wun o swoje uwicze stara. Swoje świadomie kubwa, dobra a złe rozeznawają. Gdy so przed sobą na stronu dobroho podawa. Sztuż to zamoże, to my sami też widzimy na sobie, tun rozcze też we siebie wiadomiu. A czym lepiej so nam to poradzi, czym jasniejszo sme kmani odmowu na centralne praszenie dżęsniejszego Ewangelia nadęć. Što je mój bliższy? Czym jasniejszo sme kmani, tak jednać,
zo žiwienie so radzi. A czym jasniejsza sme kmani Jezusowe słowo dzi a jednej runie tak rady przyuzać. Amen. Mamy uszy, ale przesłyszymy często Boży głos. Mamy oczy, ale nie widzimy Boże skutki. Wołamy się k Bohu, naszemu spomożnikiem. Niech ludzie dalej lepiej Twoje poselstwo zrozumia. Prosimy Cię, usłysz nas. Przełamaj zadziewki, których ludzie często Twojemu skutkowaniu kładą. Prosimy Cię, usłysz nas. Pokaż tym, którzy zmienia, że Cię nie widzą, jak w swojej cyrkwi mocnie skutkujesz. Prosimy Cię, usłysz nas. Ote utroby mnohich za Twoje słowo, żeby so głęboko zakorzeniło. Prosimy Cię, usłysz nas. Słowo wiecznego Ojca, Twoja moc a lubość przesahuje te nasze przedstawy. Tobie so dowierzamy a sławimy Cię dżens a wieki na wieki.
Modlmy so. Bożo, lina dary, kotryż Ci cyrkej pokonie przynosza, daj, zobychmy je przyjąwszy roztliwe światości przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci stajnia szudzie dziękujemy Knieże Święty Ojcze, mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Smiluj so nad grzesznym człowiectwem, jest uns Knieżny Maryję narodził. Na krzyżu umrywszy je nas wiecznej śmierci utonął, a z mrtwych stanąwszy je nam wieczne żywienie darił. Toho dla śpiewamy z angelemi, arcyangelemi, stronami a knejstwami, a ze všemi siłami niebieskiego wojska, pieseň Twojej krasności bez końca wyskają. Światły, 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 Bóg jest jak drzewo. Niebio, a z nieba powieje krasności. Wyskajmy Jego wyżynia. Bóg Woprawdzie świętość Knieże, żołoszy je świętość, to dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z mrtwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powysił, przeprosimy. Posvětu te dáraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predehacz so wun dobrowolnie czerpenie uda za wun klip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim wučomnikam prajo. Zmiće a ješće šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak tež zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim wučomnikam prajo, zmiće a piće šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychu. Čińcie to, na mnie wspominają. To je potajnstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie Ojcze na Jezusowu śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadźuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj Knieże na swoją cyrkę, po wszy ziemi rozbrojeną, a udospełnił lubości. Gromadźcie z naszym Bamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwem. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, kociż są umrli w nadziei ze zrówastanu, a przyjmij ich o wszystkich zemretych do światła swojego oblicza.
Smij so nad nami všetkými prosimy spošť nám wieczne živienie, ze zbožnej Boha Rodzicielku Kniežnu Mariu, ze sviatymi apoštolami a všemi sviatymi, kociž so Ci ze všech wieków spodobajú. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą Wszechomocny Wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy poni do wiry śpiewać. Ojcze nasz, idź w niebesach, swyć to Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Świetny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też oddawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, a nie umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom mieszci oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto już Twoje jest królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieże Jezusa swoim apostołom se praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dałam. Prosimy Cię, nie lede na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajnie z wami. Liczy jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata. Możność przyjść za te poprawienie je dżens jenoż daleka tu przywóta.
Strona 126. 126. Dżens se do mojego domu, kralu zas. Z radością witam Ciebie, tak z mir zwiest. Darum steuche moje, das schuldig jest. Steuche moje, Twoje, wszak skral z niebies na ziemię sypiszą, dziecko nam sra. Syby zaczłowiestwo żywe, na krzyju sobą. Domy czas złoskany, wrócił się do niebies, wykarował na mieście, jako na mieście jest. Między nami jak byliście, przez Twój świat testament, z Twoją siłą godzina drzwi, ubrany Twój sakrament. Kajkę złożone odkazanie, Twoje żywote papiej, dostojnie przyjmują, domu najmłodszy. Chryste królestwo Symbolu, królem czasu wieczności, stoisz ubił się z nimi, niech Cię sławi magicznie. Modlmy się. Knieże Bożo, przyjąwszy Twoje święte dary, prosimy Cię, niech rozstrzewe nas Twoje wspomożenie, gdyż kulni Twoje święte potajności świecimy, tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dzięcyczym wazewieniam, Rożoc we klosztre, niedzielu dwiemaj, wutoro wasnacz cicci, sredo rano 8, piatk 19 godzin. We Kroszczycach od ponedźelka do piatka 18 godzin 30 wutoruje pokutny rożoc. We Worklecach wutoro 19, czwartk 17 godzin 30. Domowe obstarania są wutoro popodnie w Jaworze a Miłočicach. We klosztre są sobotu rano we 8, kemše za zemretych předčeského kruha. We Worklecach sú kemše čtvrtk večer 18 hodin. Zbierka dżens za tydzień i za nadawki namiestnie. Zapłać Bóg prajmy za szczywace dary, za nabożny tydzień jest przy zbierce tu we Kroszczycach dariło 543 euro a 6 centów, a junu 200 euro. Za osadu 4x100 euro, za kwietki na Boże Ciło junu 200 euro, za piszczele junu 300 euro. Przychod na zgromadzizna kupczanskich putników z kapłanem Rozom je dżęca tu we Kroszczycach z początku dwiemaj z Nyszporom. Żonowanie szulskich nowaczków je niedzielu 10.8 we Kroszczycach na wszystkich niedzielnych kemszach w klosztrze na Bożej mszy 10 godzin 30. W sobotu to bohužel nie jace można, ja jestem te sobocie sam tu, ja nie mogę na 3 miejscach runoczasnie być, toho dla to niedzielu na kemszach. We Farskim biuro we Kroszczycach obsteje możność w weteranskich czasach se jubilejnu knihu Kroszczyce kupić. Porjad Bożej służbu, ponedźelu rano, dżakna a prostna skazana z Prawočic. Utoro rano se zemreteju Mariu Dürlichow a syna Petra z Worklec. Piatk wieczorne kemše za zemretého Štefana Brojera a Bernata Neka, kajž tež manželsku Heinžu z Dobrošic a syna Handrija z Budyšina. Sobotu wieczorne za zemretu Mariu Hančiku a manželsko Pawła z Kroszczyc, kajž tež za zemretych Subewiczazec z Boranec. Dżens za tydzień rano we 7 za zemretého fararia Mirčina Wičaza, dopona za osadu. Na pojednačích za Johanu Elinu z Horku, kajž tež žiwych a zemretych swójbnych. Wimaj Nyszpo a toho runia wodkat procesiona modostnych do Krupki. Wczoraj zemrze we starobie 50 lat Andreas Smith z Woodworja, że dalsze za niego są jeszcze woziwi. Knieznik daj mu wieczny odpoczink. Niech odpoczywa Bożym pokoju.
Wam wszystkim zapłać Bóg za zgromadne paczo, przyjął wam żonowaną wodczas Świętą Niedzielu, prośmy Boha o jeho żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Życzę pokoju.